ekkan phulore, phul olode je upokari jinis, phul manujor Buddhore dan dile bile anye guri mon pobitro oi. Chitto mane emon bhabe mane tarar iye, hi hobo, ei ekagrota oi. Phul danor phole yo manujor bohut prokare mane mon pobitro oi, chitto pobitro oi, siloban on. Te ar se poredi batti, batti do hobor pao prodip. Prodip olode ondhokarore dur gore. Surmukke gurinei, por gurinei pudede. Ei prodip dan, ecche subo dinot, ecche jodokkani mane kayik basonik ortho manosik, ei mane lugore duk no onei je punyo haman ayojon goccho, bekkune tota sokol dai dega, jahate suk lab guri paro, punyo lab guri paro. Ei hodan hone hoi, mui ikkunu ei je prothom porbot, ei siyong Buddho Buddho ittadi siyeni utsorgo guri jebongoi. Sadhu, sadhu, sadhu. Abaro bekkune mala bala huju, sroddha chitto loi. Haje Buddho mote amattun tomattun punyo ham gotto jeinei chitto ekagrota lagibo ebong lobh tiyag, hingsa tiyag, mithya dristi tiyag gurinei guri ami juni siyenire duribhuto guri pari, amar sot gyan jagroto guri se mul lokko uddesho iyot punyo ham ayojon gora oye, sompadon gora or, jahate ecche ami ei danor phole punyo lab guri pari, punyo sribriddhi guri pari, amar sudur mukto guri suk santi sribriddhi ok, ei kamona loi Buddho Dhormo Songho idu ei punyo hamani sompadon gorle bari mongol oi. Ei sidikken mongol kamona gurinei mala bala tumi utsorgo sutro bo bujiye bole. Se namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa, namo tassa. Iti ong jati siddhi jai susa pelang mabi piduida puida suresu pujitya suresu punnima pujitya Buddho danang sitang phalang, dibbo danang sitang phalang, ngai senti dibbo danang, srak danang, sipuru danang, purunang gathu, sai sai, dadogo, sipuru, dampuru, jai sekha, badinga sakha, abajati, pujabati, jayanti, anesa manesa, serang mati, elema danang, malang kathang, malagang, uma suma, dhamma danang, kamini danang, sesong dasong, sal danang, mani danang, supil danang, lenjong, gajathu, sadhurumi, siya songho, daima saima, tribhujati, pujabati danang, wathami, damani gathang, dhamma danang, ma danang sutu, nithinga, cakkhumuni, cintamuni, mahamuni, sulamuni, dhamma danang, toyose ajingo, namema danang, dagalang gathu, sirak puru danang, ubajithang, mai danang, sirakui segoma, diriji, ngai thumiyang, iyang, summa danang, alami, satasi danang, subasi danang, satang buddhanang, karunti daninang, akhasintu bhumiyang, takintu bhagavatutang, mai danang, trakui segoma, tummiye, alami, satasi danang, subasi danang, satang buddhanang, karunti daninang, akasintu bhumiyang, rakhintu ini wasam, taima mathi, babantu, satai mathai, lenggong, bathai mathai, lenggong, ngaya jinggo, abasi, danisi, sudamatisa, wathai, sujathu, amar gathu, ngayarakbang, sarunti, srakboi, tetwa danangtu, saranggathu, nisangesa, Dhamma kamanidanang gathayang jayantima sai sai semme jethi mathi serakjati abajati pujabati sidamiti lenggong sakkumiti lenggong sulamiti lenggong nama danang namima danang serak purudanang sabba siddhi serakjati puti purutai serakjasi nahi sinte sekhoma upasang timitiyang jayantima sai sai danang sabba mathanang jadubidanang brahma danang ajinggo sudamiti danang basanggalang petwa uttiya danang sutamalagalang satise danang upadanang gatumisa danang ampru dampru serakpuru danang usadani danang sarabati danang ajinggo ratoi segoma eleboi ajinggo usi musi danang saramisa danang araita danang sanggamatu danang malanggatu danang sakku debinang serak danang imang gathang Buddho Buddho danang siyong danang batti danang phul danang pani danang imang gathang eleboi ajinggo. Sadhu, sadhu, sadhu. Ikkunu Uttorgo Sutro dinge porbotte ei somapto olo. Ar Poritrang Sutro ebong ei je manujor hodokkani suriro bidire ba hiyet mare jetta gottom age, hono ekkan punyo hamot ekottrito ole sittobo ami songjoto roibatte gele marbo disturb gore di. Sinitte olode ami punyo uparjon gotte hub kothin oi. Sinitte amar sitto ekbhabe no thai, indi jai, undi jai, bicchulito guri ghurabera guri thai. Se karone ami se sittobore pobitro guribatte ar hodokkani omongol harap jinis dussopon, siyeni dur guribatte jenede Poritrang Sutro pat gora oi. Te dugottun mukto obar sele Bhogoban Buddho jogodot Tothagoto Sommok Sombuddho debo manob kollanotte je sutro hoi di jiye, bek pran boraun dugottun mukto obar. Ei se sutro ei mane iyot je pat guri dibong ar ikkunu ei Poritrang Sutro pat goro, se pore te ei Mongolo Sutro pat guribo. Jar jar mon chitto pobitro gurinei guri ecche Buddho sasonot enei ei onusthanot ekottrito jokke oyogi. Tumiyo juni ohingsa poran dhormo dole babinei, dole mane bujinei buji jara ecche bibhinno jagattun, bibhinno elakattun eccho ei mane tumi juni Buddho dhormoan dole buji paro, adi dhormo, ei Mohajon dhormoan, tahole mata pite jemon thik gurujon, mata pite obodan bhulibar nei, thik dhormoano sanyen ei bhulibar noi amar. Jogodot baji theleyo amar dhormo lage, muri geleyo lage. Sorgo nirban emnite jei no pare, je Bhogoban Buddhor ei bani, sutro, adorsho, niyom niti lage, ar ta loge songho lagon. Dugottun mukto obar sele, idikke gurinei bekkune ade odole punyo sompadon gorana ottonto guruttopurno. Ei senotte tomare iyan hoi dilung, bekkune jeno dugottun mukto oi paro. Ei Poritrang Sutro abar pat guri jago. Sadhu, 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 sadhu. Samittang cakravālesu acariyadasanti devatā dhamma munirājassayaṃ suṇantu saṅghanupetāṃ te bhāti tadiyaṃ saṅghasaṃ buddho siddhiyaṃ sarvasatru-vināsāyaṃ parittaṃ vraṇātu maṅgalaṃ. Te bhāti tadiyaṃ saṅghasaṃ buddho siddhiyaṃ sarvarakkhasa-vināsāyaṃ sarvajapakathaṃ parittaṃ vraṇātu maṅgalaṃ. Te bhāti tadiyaṃ saṅghasaṃ buddho siddhiyaṃ sarvabhaya-vināsāyaṃ sarvaroga-vināsāyaṃ sarvadukkha-vināsāyaṃ sarvapāpa-vināsāyaṃ sarvadosa-vināsāyaṃ jayassu ca jayamaṅgalaṃ. Sutro yo somapto olo. Ar se pasapasi Mongolo Sutro pat ebo. Mongolo Sutro pat guribo amar Auli Songhottun Sumanananda Auli. Jao. Ei punno labot tubi jidukkun punnarthi, tokkun olode ami bebak mongolotte Songho Sutro pat guribong. Ekkunu tumi olode hoda batta no hone dhojjo dhurinei tumi sutro suni jeba. Te ekkunu olode sutro sunode solade ekkena bhodrota bojai rageba. Te jara jara mobile age, mobile phone silent dinei di record gorle record guri pariba. Hintu olode video record gorle osubide obo, iye obo. Te ekkore di boji thonei toi tumi phone ani iye guri pariba. Te ekku olode jate bhodrota bojai thaba para gurinei bekkun. Aham vandami sarvada. Sadhu, sadhu, sadhu. Tora tora pote namami, dharma pote namami, sangha pote namami, aham vandami sarvada. Tora tora pote namami, dharma pote namami, sangha pote namami, aham vandami sarvada. Tora tora pote namami, dharma pote namami, sangha pote namami, aham vandami sarvada. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddhanga pura salenga, dharmassa pura salenga, sanghassa pura salenga. Buddhanga pura salenga, dharmassa pura salenga, sanghassa tua Rosep, Soitara, Teharu, Pajendi, Buddhanga pura salenga, dharmassa pura salenga, sanghassa pura salenga, sanghassa tua Rosep, Soitara, Teharu, Pajendi, Buddhanga pura salenga, dharmassa pura salenga, sanghassa pura salenga, sanghassa tua Rosep, Soitara, Teharu, Pajendi. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddhanga sua, dharmassa sua, sanghassa sua, Buddhanga pura, dharmassa pura, sanghassa pura, Buddhanga sua, dharmassa sua, sanghassa sua, Buddhanga pura, dharmassa pura, sanghassa pura, Buddhanga sua, dharmassa sua, sanghassa sua, Buddhanga pura, dharmassa pura, sanghassa pura. Sadhu, sadhu, sadhu. Mukto mutiya, sinno toriya, okasu, nittung jadi, debogone, dibo sakki, mukto mutiya, sinno toriya, okasu, nittung jadi, debogone, dibo sakki, mukto mutiya, sinno toriya, okasu, nittung jadi, debogone, dibo sakki. Sadhu, sadhu, sadhu. Okasu, ohong sanghe, bhante, sangho, darattayanam, katang sabba, sabba aparadha, khematu, me sanghe, bhante, sangho, okasu, ohong sanghe, bhante, sangho, darattayanam, katang sabba, sabba aparadha, khematu, me sanghe, bhante, sangho, okasu, ohong sanghe, bhante, sangho, darattayanam, kataṃ sabbaṃ, sabba aparādhaṃ khamatu me saṅghe bhante saṅgho. Sadhu, sadhu, sadhu. Yassa yassa buddhassa dhammassa saṅghassa pubbasāninaṃ siddhissa paddhati vandanaṃ māna pūjā satkār bhojanaṃ abhivādanaṃ tritiya saraṇaṃ sīlaṃ niccaṃ vassācāyinaṃ cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ nibbānaṃ sukhaṃ honti. Sadhu, sadhu, sadhu. Ecche 1 nong Mohapara Mohajan Dori Buddho Viharot 63 barotte punno ei subo danottomo subo dan onusthan dinot ami ecche punno lab egottor oye, bekkune olode punno lobatte, bekkune ami olode benne temot Buddho pujo, siyong, pani, phul, ei somosto ene olode utsorgo obo. Tar pore olode jara manye siyong, manye iye age, tara olode tumi siyan ullekh guriba. Te tumi olode ami Benne porbot jani oi ami arombo guribong. Ekkune olode Lekshmi Sai mone botte amar Punnohola bujei ei goron guri lobang. Ei jao. Ama idu prothom barotte ama Duriyangot ei Sroddheyo Bhante Kunti, amar prodhan otithi hijebe age amar ei Longkodu Boisansuri Jonobol, Mohajani Jonobol Buddho Viharottun amar begor olode Songoraj, Songoraj Guru, Sroddheyo Jagadish Lori. Tar porendi ama idu prothom barotte olode Sroddheyo Prodhan Bhante. Ecche te ekkune olode ami ei pobitro Buddho Sangho milinei mili olode ami ei punno onusthanan arombo guribong. Tumi olode ekkune bekkune ei onusthanan ama loge loge ei je utsorgo igun hoi dibagoi. Tumi hono se iyegani ami arombo guribong. Tumi olode bekkune tai mone bakke abaro Gozen Buddhor uddisse gurinei, bondona gurinei tumi iye arombo guri dibo. Accha, jao. Ei gatha utsorgo iyegun olode tumi bekkune hoba, amar Ultasori Mohajan Jonobol Buddho Viharottun ecche amar ei Srimot Tapos Luri, ta toma idu se somosto utsorgo sutrogun hoi dibo, tumi bekkune ta loge loge hoi jeyo. Accha, jai hok, sodhormo punnarthi brindo, sorboprothom surute Tothagoto Gozen Sommok Sombuddhore sroddha chitte bondona nibedon gorongor. Ar ecche upobisto punyo monchot Rauli Songho sroddheyo ottor mottun dijon agon. Tarare sroddha chitte bondona janangor. Ar prodhan otithi je bhante, tareyo antorik sroddha gyapon gorongor. Ar mor tole jara somobeshi agon, Jawali Songho, tarareyo antorik obhinondon hojpana janeinei ar tubiye punyo holar bekkunore ashirbad gyapon gurinei mon chitto puro pobitrota gurinei sroddha chitto loi iyot jure mada loge bekkune mala loi Utsorgo Sutro hoi jeyegoi. Sri namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa iti. Sri namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa iti. Sri namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa iti. Okāsa ahaṃ vandāmi sarvadā. Puja sakkar āradhāmi pūjema pūjemi. Ekaṃ pūjā pacceka buddha ardha sāvaka arahantānaṃ satta vosīlaṃ buddhaṃ tejaṃ arahato. Ekaṃ pūjā dāni vandanaṃ suvaṇṇaṃ gandha gandhenapi sugandhaṃ satta tāni namisaraṃ sattānaṃ namo buddhaṃ anantati. Iminā vandanaṃ mānaṃ pūjā koti anubhāvena sarva dukkha antarāya sarva duddasā pranasantu. Puja sakkar āradhāmi pūjema pūjemi. Ekaṃ pūjā pacceka buddha agra sāvaka arahantānaṃ satta vosīlaṃ buddhaṃ tejaṃ arahato. Ekaṃ pūjā dāni vandanaṃ suvaṇṇaṃ gandha gandhenapi sugandhaṃ satta tāni namisaraṃ sattānaṃ namo buddhaṃ anantati. Iminā vandanaṃ mānaṃ pūjā koti anubhāvena sarva dukkha antarāya sarva duddasā pranasantu. Puja sakkar āradhāmi pūjema pūjemi. Ekaṃ pūjā pacceka buddha agra sāvaka arahantānaṃ satta vosīlaṃ buddhaṃ tejaṃ arahato. Ekaṃ pūjā dāni vandanaṃ suvaṇṇaṃ gandha gandhenapi sugandhaṃ satta tāni namisaraṃ sattānaṃ namo buddhaṃ anantati. Iminā vandanaṃ mānaṃ pūjā koti anubhāvena sarva dukkha antarāya sarva duddasā pranasantu. Sādhu, sādhu, sādhu. Iti bini nirukkaṃ patitthu bhagavato arahato sammāsambuddho imaṃ tuvaṃ rakkhāṃ pusppaṃ piṇḍadānena edāni pūjema pūjemi. Iti bini nirukkaṃ patitthu bhagavato arahato sammāsambuddho imaṃ tuvaṃ rakkhāṃ pusppaṃ piṇḍadānena edāni pūjema pūjemi. Iti bini nirukkaṃ patitthu bhagavato arahato sammāsambuddho imaṃ tuvaṃ rakkhāṃ pusppaṃ piṇḍadānena edāni pūjema pūjemi. sadhu. Imaṃ me naṃ pubbadānena pūjāmojji, dibbadānena dibbamojji, saṅghe saṅgho. Imaṃ me naṃ pubbadānena pūjāmojji, dibbadānena dibbamojji, saṅghe saṅgho. Imaṃ me naṃ pubbadānena pūjāmojji, dibbadānena dibbamojji, saṅghe saṅgho. Sadhu, sadhu, sadhu. Iti viruddha sampaditto adhikitto nisinassa bahira bhagavato imena pini ai arenna sarvada pujema pujemi. Iti viruddha sampaditto adhikitto nisinassa bahira bhagavato imena pini ai arenna sarvada pujema pujemi. Iti viruddha sampaditto adhikitto nisinassa bahira bhagavato imena pini ai arenna sarvada pujema pujemi. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddho sasanena pujema pujemi musunutossa atatu dagamaga sinsintu labhami kamaṃ sukhaṃ. Buddho sasanena pujema pujemi musunutossa atatu dagamaga sinsintu labhami kamaṃ sukhaṃ. Buddho sasanena pujema pujemi musunutossa atatu dagamaga sinsintu labhami kamaṃ sukhaṃ. Sadhu, sadhu, sadhu. Hello, hello. Accha, jai hok, sodhormo dayok dayika, upasok upasika brindo, ei je Kartik Purnima shubho din, ar onnanno para mohajon Rauli Buddho Viharot Kartik Purnima upolokkhe Buddho Pujo udjapon oto jar. Bhogoban Buddho hotte ihokal porokal sugotte jara idikke gurinei Buddho dhormo lok gurinei punyo ham sompadon gurichon, sekkene bek mane poran bolaun tara dugottun mukto oyon. Ei dikke dukkani amar muson guribatte dinei ei dikke punyo ham sompadon gora Buddho sasonot. Senettei ikkunu jara iyot hayottun ecche ba durottun ecche, otro elakar sroddhaban sroddhaboti dayok dayika, upasok upasika brindo, ecche shubho dino moddhe ninei bekkune jahate punyo uparjon guri paro, tomar ei punyo phole jorme jorme suk lab guri paro, ayu bol, suk bol, dirghayu jibon kamona guribo. Bekkune jar je mon chitto pobitrota ragenei ei punyo hamanor dara ekottrito oyo. Bekkune jahate mon manosikota pobitro ragenei ekaggro onei oi icche mul lokko uddesho jei onusthan ayojon gora oye, bekkune icche shubho din mone gurinei Buddho sasonot Buddho dhormo songho idu ei punyo ham sompadon gurinei jorme jorme jemon suge suk lab guri pari, ei kamona ninei. Jai hok, mui ikkunu do ei utsobor agedi Mui Tothagoto Sommok Sombuddhore noto siri bondona gorong. Ar jogodot jidukkun guru agon, debo manob kolyan orohot prapto margolabi, tarareyo mui gobir sroddha nibedon gorongor. Ar ettingot Tobiliya Porom Pujjo Rahuli Songho ar se loge bhante ikko ecche. Te ei je esthon bisese tarare mui mor somobiye sigunore ei ar mor siddhibrindore mui tarare antorik shubhechcha ashirbad gyapon gurinei ecche totha sokol dagi theka jara iyot uposthit ason goron goccho yoga probab bicchut gurinei guri Buddho dhormoanot ei yoga probab age bidai sinette dugotte mukto obatte sale sekken punyo ham sompadon gurinei ebong ei chesta gora puri age. Tomareyo mui bekkunore totha sokol dagi theka bekkunor proti moitrimoy ashirbad gyapon gurinei mui ecche prothom porbot je Buddho pujo siyong ar phul, batti, pani ittadi gurinei ei jara siyong mani ayon tara iniyo ei ecche siyani prothom porbot utsorgo obo. Ar prothom porbo ei 12ta bidire somapto gurinei ar ditiyo porbo te ubani ei Sibo dan, Kalpataru dan, ar Songho dan, Osto Poriskar dan, nana ittedi siyani ditiyo porbo utsorgo guribo. Te ja hok, benne porbo jiyani kosto bitto gurinei ei nije bujon no gurinei je goi siyong dan gotton di, goi siyong anyon. Ecche gojonore je ami siyong bekkune sroddha chitte dibo. Ta sei siyong danor phol jahate suphol ok, mongol ok, ei siyong danor phole ayu unnoti sri briddhi ok. Ar se sate Buddhore ei Mahapurush ar se sate Buddhore pujo de oye, ta debo manob kollanotte Bhogoban Buddho Tothagoto Sommok Sombuddho ecche ei onek bojoror agedi, onek bojor agedi tar sason ei mane goda poran bola onotte te debo manob kollanotte je dhormo prochar guri diye ba ei Bangladesh, Bharot, Chin, Japan, Buddho Goya, Lumbini ittadi gurinei jeni dhormo prochar guri diye prai 50%, oddekor oddek Buddhor jati agon. Senette je subo dinot onek jagat oi enne punyo ham sompadon gotton. Tarayo iyogal porogal sugotte. Ecche jara sugotte gurinei jara iyot punyo ham sompadon goron, iyogal porogal sugotte. Ei se jara nije bujon no gurinei tara siyongani, se siyongani utsorgo obo. Ar se loge Buddho pujo, Buddhore je sorgo idu pujo don, debo manobe, ei se tarar bile jekke pujo don, sroddha chitto loi phulo agore dole dalen. Ei sugundi ittadi gurinei dinedi, phulo agore pujo dinedi, te Bhogoban Buddho tarare ebong ashirbad gurinei ebong Buddhor hodokkani sutto bani upodes dinedi, tara songe songe dugottun mukto onei sorgot jeyondoi. Ei sidikke gurinei tumi je Buddhore pujo dila, thik todrup tumiyo sidikken punyo bhagi oi paro para. Jorme jorme tomar ei suk lab guri paro. Ar jeno ser uboyot dugottun mukto o, ser uboyot jate no jo, jorme jorme tumi uccho hul, dhoni hul, raja hul, montri hul, tumi ei danor punyo bole bekkune sugi jibon lab guri paro, ei kamona. Te ar se loge je pani dan, pani olode opor nam jibon, pani sara pran bola no baje. Senette paniyo onek upokari jinis, je pani dan goron, te pani danor pholeyo jibon hiju mane ei santi oi, subide oi.